Aceh harus merdeka! Aceh harus merdeka! Kalau Bapak Presiden yang terhormat ini tidak menerima kami, kami akan membawa masalah pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia, salam sejahtera keu aneuk Aceh nyang na ban sigom donya. Pada kesempatan kali nyoe, lôn neuk bahas bacut ateueh aksi yang dilakukan oleh aneuk para syuhada dikeue PT PIM Krueng Geukueh, padé-padé uroe nyang ka likot. Tentang menuntut hak mereka, hak-hak ureuëng nyan sibagoe seunambong peujuangan daripada ureuëng syik-ureuëng syik ureuëng nyan. Jadi dalam hal nyan, Aceh yang memiliki kekhususan tentang Aceh Aceh memiliki pemerintahan sendiri. Peu kheueh peujuangan aneuk nyan, ureuëng-ureuëng nyan akan sia-sia? Peu kheueh peumimpén-peumimpén dari wali nanggroe, gubernur Aceh, bupati akan geupet mata? Peu kheueh akan hana peurhatian keu aneuk-aneuk nyan? Peu kheueh awaknyan akan jeuet keu peungemis di nanggroe droe, di teumpat droe lahé? Peue akan harôh jimeungemis? Jadi ureuëng-ureuëng luwa nyang pok-pok dada di dalam nanggroe. Peu kheueh ureuëng droeneuh sibagoe nyang dong dikeue di bumoe Aceh nyoe akan cuma diam? Peu kheueh peue nyang ka jipeulaku di aneuk nyan? Kiban tanggapan daripada ureuëng-ureuëng droeneuh nyang dong di ateueh? Lôn seucara pribadi meurasa seudeh lôn kalon ngon ie mata rakan aneuk-aneuk nyan ka lagée peungemis jak lakée keureuja di nanggroe droe. Peu kheueh ureuëng droeneuh nyang dong dikeue baik gubernur Aceh, meunan cit DPRA nyang punya wewenang di Aceh, meunan cit gubernur, meunan cit wali nanggroe sebagai pemandu teuntang masalah Aceh nyoe. Kiban tanggapan ureuëng droeneuh, ureuëng-ureuëng nyang dong dikeue dalam hal menghadap menyelesaikan masalah aneuk-aneuk yatim nyang ka lagée peungemis uroe nyoe jak lakée keureuja bak nanggroe droe. Nyang ie mata tangieng aksi demo aneuk nyan ngon ie mata, seudeh takalon. Igob dari jiôh jak cok keureuja nyan u Aceh. Peue cit na MoU? Peue cit punya wewenang Aceh, meunyo aneuk Aceh sendiri uroe nyoe han jeuet keureuja di nanggroe droe? Peue makna damé nyoe? Peue makna yah-yah aneuk nyan nyang ka leubeh dilée ka geuwoe bak Allah? Peue ureuëng droeneuh akan cuma neunikmati ateueh-ateueh yah aneuk nyan nyang ka geukeureubeuen droe deumi Aceh nyoe? Cuma ureuëng droeneuh sagai nikmati nyang cok keuseunangan. Meunyo hana tapakoe aneuk nyan, berarti ureuëng droeneuh cok keuseunangan sagai. Seudangkan aneuk nyoe seungsara udeb. Lam nanggroe droe jak harôh jak ngemis keureuja. Peue keuteungon ureuëng droeneuh mandum? Malée takalon keudeh. Di nanggroe droe aneuk para syuhada ka lagée peungeumih jak lakée keureuja. Nanggroe gob hana payah tameungeumih keureuja, ureueng trok nanggroe droe harôh meungeumih lagèe nyan. Lôn ureueng luwa saban lagèe droe lôn trok secara keureuja hana payah tameungeumih lagèe nyan. Tapi nanggroe gob, nanggroe droe nyoe aneuk syuhada harôh meungeumih. Sakét até lôn kalon, weueh até lôn kalon. Karena lôn, keluarga lôn bahagian daripada korban-korban syuhada cit. Cuma adik lôn hana trok ikheun, keluarga lôn hana trok ikheun keunan. Hana trok ilôn. Tapi weueh até lôn kalon payah meungeumih nanggroe droe lagèe nyan. Neuseumiké neupaké utak bacut. Wahai peumimpin-peumimpin zalim mandum. Ngon ié mata ipeugah haba jak meungeumih. Nyoe nanggroe, tapi harôh meungeumih lagèe nyan. Neuseumiké, neuseumiké neupaké utak bacut. Nyoe beukasa bacut lôn peugah. Lôn weueh até lôn kalon karena keluarga lôn na daripada bahagian daripada nyan. Lakèe meu'ah, gasa bacut. Serius neuseumiké ngon logika. Nyoe lôn kalon tanggapan kiban keu aneuk nyan daripada peumimpin-peumimpin. Ureueng droe meusinang ureueng ateueh darah yah-yah aneuk nyan mandum meuneusadari. Meunyo hana keureubeuen yah-yah aneuk nyan hana lagèe nyoe Aceh meuneuteupeue. Nyan meuingat. Tulông peurhatian keu aneuk-aneuk nyan, aneuk para-para korban syuhada. Nan keuh mantong hana panyang mukadimah, meunyoe brat lôn peugah lôn meurasa seudeh cit. Mungken ka lôn mundung, noe keuh mantong lôn lakèe meu'ah. Meunyoe na kata-kata lôn gasa, mungken karena lôn emosi bak lôn kalon aksi nyang dipeulaku lé aneuk-aneuk para syuhada. Lôn meurasa emosi lôn peugah haba nyoe. Lôn lakèe meu'ah meunyoe na gasa. Lôn akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.